Welcome to Zisodel TV. Kindly subscribe, share, and like for latest updates and news. Torí ẹkúlé wa ni là ń kó nílé, ẹkúlé wa ni dókítà là ń kó nílé, ẹ káàbọ̀ gan là ń kí irú ọ̀nà rí ilé o. Ẹni tó bá jáde dókítà tí ó bá kí wọn kò lè irú onítọ̀ òun ó pàdánù ẹ káàbọ̀ rí tó jẹ́ pé tá bá jáde ẹ já kí wọn káwọn gan lè kí wà pẹ̀kú àbọ̀ o. Sísò torí àníyàn náà ní àníyàn oníkálukú lọ́bọ̀ lọ́rùn máa wò, àníyàn àsálà máa fi jèrè wa, àníyàn oníkálukú lọ́bọ̀ lọ́rùn máa fi dájọ́. Ẹ̀rí tálíkà tọ̀tọ̀ ó ṣe gan ẹ̀rọ olówó tó ń bínú tálíkà o, àwọn méjèèjì bàbá sí ìṣàní wọn. Ṣẹ́rí tálíkà tó ń bínú olówó kò lè tẹ̀síwájú láyé tí ò fi dọ̀run o. Ṣé ọlọ́nà tó bínú tálíkà o, àpàdà sábúrú lólówó yẹ ń tọrọ, tó bá tún wà ẹ̀ àtúnwà padà tún ṣẹrú, àkàbàmọ̀ àtúnwà padà gíga jẹ. Torí mo fẹ́ bí yín sóhùn ọ̀rìn àbí èèyàn tó gbọ́n, ẹnìkan ló ń gbọ́n ìpẹ́ òkun òní àfi tòun bá gbọ́n tán ìyẹn dárí ilé ibẹ̀ ló kú sí. Oore tọ́lọ́ ń bá ṣe fún yàn ọmọ ó tẹ́yàn bá fi gọ́gọ́ wà ní ìtàn Riliwan o. Oore Ọlọ́run Dr. Rado kì máa tán, ó jẹ́ pé ara ìtàn nílé alára ọmọ nílé alára rílé o, ara ìtàn nílé alára dókítà o. Orin ò lè tán lẹ́nu tèmi o, ìyẹn dárí ilé tó ń kọ́ ara ìtàn nílé alára tó jẹ́ pé tọrọ lọ́wọ́ ọba lọ́ba lára gbà yí dá, ojoojúmọ́ ló mi àdára o. Ara tó bá rú mi lọ́kàn ni ò fi mí dá. Ọmọ ìwọ ti gbọ́ rí, ọmọ ìwọ ti rí rí. Sísò tẹnìkan bímọ tán òkò aṣọ ní Ìdòwú, láìsí Táyé láìsí Kẹ́hìndé gan wà láìtàwá Dr. Rado kò lè jọ. Tọrọ lọ́lọ́run ló dérin lọ́lá lérin lọ́lá oyan lálàbàtà erin lọ́lá. Ó bàbá ló dẹ́fọ̀n lọ́lá ẹ̀fọ̀n kọ́ lọ́lá, ó lè yan alágìdù ẹ̀fọ̀n kọ́ lọ́lá. Torí jọmíjọmí dókítà gan, orin ló fi jọ mí, èdè ló fi jọ mí. Ẹ jẹ́ ká tú sílẹ̀ dókítà tà tuntun sá, àwa lọ gèdè dókítà tí wọ́n ń wí.